Jo, servus. Ich bin's, der Flo. Ich wollt eich emol mei Hiener vorstelle. Ich hab jetzt, endlich hat's mit eigene Hiener geklappt. Un jo, do, Obacht, des is de Hienerstall. Des is en Heini-Coop-Hienerstall. Also es is so Fertigställe do, wo's verschiedene Modelle gibt. Des is jetzt, mei Modell is es Modell Dress. Also do gehn so, ja, so 15 bis 20 Hiener nei. Un endlich hat's geklappt. Des war nämlich schun, jo, sage mer mol so, als, jo, weil ich hab nämlich schun als kleens Kind so immer geträmt so vun eigene Hiener. Un endlich hat's geklappt. Noch 21 Johr oder so. Wie is des, ne? So. Endlich hat's geklappt. Obacht, ich zeig eich mol mein Stall. Des is halt de Hienerstall. Des is mein Heini-Coop-Hienerstall. Des is des Modell Dress. Also do gehn so, ja, 15 bis 20 Hiener gehn do nei. Obacht, ich zeig des eich jetzt mol. Obacht. Jetzt gehn mer do nei. Obacht, mach mer do uf. Obacht, des is de Stall. Do sehn mer mol mein Hienerstall. Obacht. Do hab ich, hier hab ich mer noch Licht eibaue losse un halt do noch e Steckdos. Mach mer mol Licht an. Des is de Hienerstall. Wo in de Stall. Achtung. Oh, Jesus, nee, de Gockel, der dreht schun widder hohl. De Gockel dreht schun widder hohl grad. Oh, Baro Kurwa. Ja, do muss mer Obacht gewwe, do mit dem Licht do, weil des is halt direkt do. Do muss mer ufpasse. Gehn mer mol nei. Des is de Hienerstall. Obacht, do hämmer, hier hämmer Wasser, do hän se Wasser, die Hiener. Hier is Futter do, des is halt Legemehl, also. Ja, do wollt ich aa nochmol sage, Grüße gehn raus an de, wart, Moment, ganz kurz, oh Jesus, nee. Achtung. Grüße gehn raus, an dere Stell gehn Grüße raus an de Palatina Boy, weil der hat nämlich, also, gucken er mol, gewwen er einfach mol Palatina Boy ei, der tut ach pälzische Videos mache, der hat ach Hiener. Un der hat, vun dem hab ich halt des, hat er halt gesagt, wege Futter halt, fahrt er immer noch Siebeldinge in die Mühl un holt do immer halt so sei Futter do für die Hiener. Grüße, also, ich grüß dich an dere Stell, falls du des Video siehst. Du hast jo mein Kanal abonniert un des war en sehr guter Tipp. Die Hiener, die nemmen's ach an, un zwar, des is halt des Legemehl. Die lechen zwar noch kee Eier, awwer die werren demnächst, denk ich, in so em Monat oder was, werren die aafange. Oh, Kurwa, do muss ich ufpasse do. Des hab ich nämlich, Obacht, des is halt des Legemehl, also des Legeglück. De Palatina Boy, der werd's kenne. Falls er des Video guckt, Grüße gehn raus. Des is halt, ja, wie, ja, Legemehl halt, in Siebeldinge kriegt mer des in de Mühl, des is so bissel, sin verschiedene Sache drin, des sin so halt. Des zeig ich eich nochher noch. Halt Kerner, verschiedene Kerner un halt Legemehl un ich glaub, Muschelkalk is, glaub ich, ach noch drin. Ich weiß es grad net genau. So, wie an dieser Stelle, Grüße gehn raus. Sehr gute Empfehlung, des hab ich dann mol geguckt un hab mer des dann ach geholt, weil des is eigentlich Siebeldinge, is jo net weit zu fahre, also, jo. Also vun mir aus, also vun Altdorf, also ich selwer wohn in Duttweiler, awwer bei uns dehääm, do hämmer net, also unser Gart is net so groß un jetzt do in Altdorf bei ener Bekannte vun uns halt, bei ener gute Freundin halt, hab ich halt, jo, hämmer's halt do, die Hiener. Do muss ich halt immer uff Altdorf fahre, awwer des sin jo eh nur 10 Minute zu fahre mit em Auto. Oder 5 do. Mit meim klenne Karre, wo ich hab. Mit meim Piaggio, wer schun die Videos gesehe hat vun meim Karre. Do hab ich ach e Playlist. Un deshalb, jo, do hab ich halt in Altdorf halt mei Hiener. Awwer des is jo net weit, des sin nur 10 Minute zu fahre. Jo, an dere Stell nochmol, Grüße gehn raus an de Palatina Boy. Des hab ich jetzt ach mol geholt. Un die Hiener, die lieben des. Also, super Empfehlung. Jo, des is halt Futterspender, do kriegen se halt do ihr Legemehl. Die missten jetzt bald afange mit Eierlege. Mit Eierleche. Vielleicht so im Monat vielleicht, noch em Monat oder was, dann missten se langsam mol afange, die Hiener. Jo, do hämmer hier mol Wasser. Sitzstange, das Kotbrett do, das is die Eistreu, das is das ganz normal Kleintierstreu do, wo mer do im Baumarkt kriegt do, oder do im Däner do, kriegt mer die. Do hämmer hier noch e Box mit Stroh, wo se ach drin schlofe kenne. Dann hämmer hier, hämmer die Neschter, die Legeneschter. Wie schon erwähnt. Das sin die Fenschter, die Ufstellfenschter kann mer ufmache, dass se e bissel Luft hän im Stall. Un hier owwe, do hinne, ich mach mol Licht an, do kann mer sehe, do. Das is extra noch so Luftdurchlass do halt, dass es durch, wenn mer das Fenschter uf das hot, dass es durchziehe kann, weescht? Dass es net so warm is im Stall. Also, jo, mache mer Licht aus do im Stall. Obacht, gehn mer wieder raus. Zeig ich, also das war wohl jetzt de Stall. De Hienerstall. Obacht, mach mer zu. Die Deer zu. Oh. Das seh ich grad, Obacht. Die Fenschter, das hot sich do ausgehängt, das hängt sich immer aus, muss mer e bissel Obacht passe, das hängt sich immer aus do. Muss mer halt, ich weiß net, ob das immer so is, aber das kann mer jo einfach do eihänge. Oh, dann is wieder drin. Hab ich grad ewe gesehe, wie ich zumache wollt. Das hängt sich also mol aus, aber das is jo net schlimm, kann mer wieder eihänge. Mache mer zu. Do sin se, die Hiener. Gehn mer mol nei zu de Hiener. Obacht. Das is de Zaun, do hämmer einfach en mobile Zaun genumme. Das langt fer Seidehiener, weil die flieche jo so gut wie gar net. Jo, do hämmer jetzt vorgeschtern, hämmer die Hiener geholt. Un geschtern de Gockel. Un jo. Do is es Außegehege, do sin die Hiener, Obacht. Das is ihr Gehege do, das langt fer die Hiener. Do, Obacht, das sin die Hiener. Die sin jetzt, wart mol, Moment, die sin jetzt zwische, was hämmer jetzt? Juni. Zwische 6 un 7 Monat alt. Also ich weiß jetzt net, welche das sin. Das Große do, das is im Dezember gschluppt. Un die Klenne do, das kleine Graue do un noch das, glaab ich, do. Das bissel kleinere do. Das do hinne do. Obacht. Das, wo do grad, ich zeig, das, wo do grad is, das dort, das is, im Januar sin die gschluppt, die zwee. Un die annere zwee im Dezember. Also die sin ungefähr gleich alt. Un de Gockel, wo is er? Ich hab ach noch en Gockel dabei. Das is mein Gockel. Den hab ich geschtern noch geholt. Den hab ich noch dazu gesetzt. Das is ach en Seidehahn. En siamesischer Zwergseidehahn. Das is de Tristan. Ich hab en Tristan genannt, das is de Tristan. Der is ach zahm. Komm her, Tristan. Den loss, komm, kannscht ach nemme, de Tristan. Obacht. Ich zeig das eich mol, Obacht. Muss gucke, dass ich en do hinne rauskrieg, do jetzt. Das sin die Hiener. Ich hol mer noch moie oder was, oder moie oder iwwermoie, mol gucke, hol ich mer noch vielleicht noch e paar Seidehiener dazu noch, Seidehühner. Noch e paar annere noch dazusetze. Das net so, jo. Aber de Gockel, der is, Achtung, ich versuch mol, dass ich en do hinne rauskrieg. Tristan! Geh her! Obacht, das is jetzt e bissel schwierig, en do hinne rauszukriege, weil do hän se halt Schatte. Hocken se immer. Wege em Schatte, do vorne hän se ach Schatte do un am Baam. Un do hocken se immer do hinne. In de Streicher do. Jetzt muss ich mol gucke, dass ich den Gockel rauskrieg, Obacht. Wart mol ganz kurz. Jetzt hockt er do drin. Moment. Ich muss gucke, wie ich en rauskrieg do. Achtung, geh mol uff die Seit, geh mol uff die Seit. Geh mol uff die Seit. Tristan. Hopp, geh. Komm raus, hopp. Hopp, geh. Der will grad net jetzt. Moment, ich muss irgendwie locke. Tristan, komm. Moment, do hämmer, do hab ich noch Brot. Bissel Brot noch draus. Do hab ich ach noch Wasser draus im Ding. Im Außegehege. Is noch Wasser, das hab ich. Oh, muss ich mol wieder frisch mache do. Das hab ich erscht geschtern frisch gemacht, ja. Wart mol, ich muss en rauslocke, weil jetzt will er grad net rausgehe. Tristan. Klar. Hopp, geh her. Geh mol her. Jesus, der will grad net kumme. Der kräht ach schun. Der Tristan, der kräht ach schun. Kumm her. Kumm mol do, Gockel. Gockel, komm. Komm, kack, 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 kack. Tristan. Na? Hopp, geh doch her. Geh her. Moment mol. Muss en rausjage do. Dass er en sehe kann, gscheit. Ab, naus, ab, geh. Du bleeder. Du bleedes Viech. Auf, hopp, naus. Kumm, geh doch mol do raus, Viech. Un jetzt laaft er davor. Obacht, vielleicht kummt er naus. Kumm her. Geh her, Tristan. Do hockt er, do hinne. Moment, ich muss gucke, dass ich en rauskrieg. Weil, do will ich euch was zeige, was bei dem halt was Besonderes is, awwer kumm raus, Tristan, komm. Tristan, komm, geh. Auf jetzt. Der will grad net. Moment emol. Ganz kurz, Moment emol. So, ich hab en. Do is er. Der Tristan, der kann ma, das is mein Gockel. Obacht. So, setz mich mol hie. Das is er do, mein Gockel. Der siamesische Zwergseidehahn. Der Tristan. Das is so en Weißer. Bleib do, bleib do. Tristan, bleib do. Un der is ach zahm. Jetzt blendt wieder die Sunn, awwer egal. Oh Jesus. Oh Jesus, was geht denn jetzt ab? Oh Jesus, Handy, was? Oh, der Gockel, der will zu die Hiener. Awwer ich wollt eich einfach mol zeige, der is zahm, den kann ma nemme, der macht iwwerhaupt nix. Der will jetzt grad runner, zu seine Hiener. Komm, geh runner, Tristan. Du kleiner Tristan. Do is er, der kleine Tristan. Jetzt geht er zu de Hiener. Die hen, do laaft noch eens. Hiener. Gell, du kleiner Gatsch, hä? Du kleiner Gatsch. Kleiner Gatsch. Oh Jesus. Do is er, der Tristan, das is mein Gockel. Der Zwerggockel, Zwergseidehahn. Siamesischer. Jo. Das is mol Hiener. Das is so e graues do. Dann do hinne noch e weißes. Do hinne. Un do unne am Stall, do hen se ach e Schatte. Do unne am Stall, do hocken se immer. Bei im Schatte, do hockt noch eens. Wenn ihr sehe könnt. Eens, zwee, drei, viere do. Das sin mol vier Hiener do. Do sieht ma se jetzt perfekt. Das. Eens, zwee, das Graue do hinne, wo grad do unne nei laaft. Un viere un de Gockel. Do hinne hockt er widder im Schatte. Do, mein Gockel. Also vier Hiener un Gockel. Un morje hab ich geplant, dass ich vielleicht morje mol noch vier, fünf Sa... Ach, jetzt kräht er widder, de Gockel. Gell, Tristan? Jo, komm raus, hopp. Geh raus. Tristan, komm, geh raus. Hallo Tristan. Do is er. De Klää. Jetzt geht er ach zu de Hiener. Jetzt laaft er ach vor zu de Hiener. Jo, morje hab ich vor, dass ich mer noch vier, fünf oder sechs hol, fünf oder sechs Seidehiener, do hab ich geguckt. Do in Germersche, hab ich mol im Internet geguckt, is ener, wo noch e paar hot, paar Seidehiener. Do hol ich mer noch e paar. Do is er grad, Gockel, Gockel, Tristan. Do is er, de Klää. Guck mol, wenn er do is, oh, wacht, do kannsch hiegehe, guck. Kannsch einfach hiegehe do. Kannsch nemme do, guck, der losst sich ach nemme do un streichle, de Klää. De Klää. Kleine Tristan, de Tristan, hm? Guck mol, guck mol, der is zahm do. Der macht nix, de Tristan, der is, kannsch ach nemme un alles. Ah, guck mol do, do is noch e Huhn un frisst grad Brot. Do hen se noch ach Wasser noch draus stehe noch, im Schatte halt. Dass halt net so warm is, das is halt die Idee do. Do kannsch die Hienerstell, kannsch ach. Wie, du Klenner? Jo. Die kannsch, also do kannsch ach halt mit automatische Hienerklapp oder halt manuell, also einfach so der, do hab ich mich einfach für die der entschiede, weil ich bin jo eh immer do, weescht? Do brauch ich kee automatische Klapp. Do geh ich einfach hin in de Garte un, oder fahr ich einfach, wie ich halt gesagt hab, fahr ich halt owends, fahr ich kurz niwwer, weil das is jetzt net bei mir dehääm, das is bei ener gute Freundin von uns, also in Altdorf. Also ich wohn jo in Duttweiler. Das sin grad mol 10, also, ja, 15 Minute zu fahre mit em Auto. 5 Minute oder was mit em Auto. Fahr ich halt, jo, weil halt bei uns dehääm, de Garte, unsern Garte is halt bissel zu klää halt. Do hämmer gesagt, hopp, dann tun mer halt do die Hiener hie. Jo, dann fahr ich halt jeden Tag, fahr ich halt uf Altdorf, halt, ja, 5 bis 10 Minute, je nachdem. Mit em Auto un dann, das is jo kee große Streck, fahr ich halt, jo, 5 Minute her. Oder was, 10 Minute. Un dann hab ich do mol Hiener un dann geh ich halt do, das sin halt do mol Hiener. Gell, Tristan? Ach Gott, der is so lieb. Das war mir ach wichtig, dass de Gockel lieb un zahm is. Komm her. Do gebliebe. Nein. Oh, jetzt is er ach noch nei gange. Oh, Jesus, ne. Oh, was geht denn jetzt ab? Hoscht du's gesehn? Hoscht gesehn do? Die sin grad uffenanner losgange, do die Hiener. Wie, ihr Hiener? Schaffen, ne? Ihr Hiener. Tristan. Kumm her. Un, ja, wie gesagt, des sin so 10 Minute oder was. Jetzt kräht er do unne drin. Jo, des sin halt, ja, 10 Minute fahre. Jetzt bin ich do bei meine Hiener dann. Mit em Karre. Also mit meine Arbeit do, wer die Videos schun gsehe hot, guckt eich mol an. Do hab ich e paar Videos vun meiner Arbeit do schun hochgelade. Guckt emol. Hab ich e Playlist uff meim Kanal noch. Do 10 Minute, knappe 10 Minute bin ich do. Un dann, jo, do hab ich halt do mol Hiener, weil dehääm, unsern Garte dehääm is halt bissel klenner, is halt viel zu klä. Also des klappt net mit Hiener do. Awwer, ah, do kräht er widder, de kleine Tristan. Awwer halt, wie soll ich sage, e bissche, awwer halt do. Ja. Jo. Is halt de Garte greeßer, do hämmer's halt do gemacht. Do. Muss ich halt immer niwwerfahre uff Altdorf do zu de Freundin vun uns do, also niwwerfahre do. Awwer des sin jo nur 5 bis 10 Minute. Alla hopp, do hab ich halt do mei Hiener. Jo. Des sin mei Hiener. Des is aa widder de Tristan. Ja, des war's mit em Video. Ich hoff, es hot eich gfalle. Tristan? Hm? Kumm her. Guck mol, Tristan. Hopp. Achtung, wenn er kräht, Obacht. Auf geht's. Jawohl. Hopp, also hopp. Alla, ich hoff, es hot eich gfalle. Jo, mer sehn uns widder im nächschte Video. Hopp. Hopp, kräh nochmol, Tristan. Hopp. Tristan. Tristan, kräh nochmol, hopp. Obacht. Ganz kurz, ich wart noch ab, bis er kräht. Obacht, er kräht gleich widder. De Tristan, Obacht. Weil de Gockel, den hab ich geschtern, also die Hiener, also de Hienerstall is vorgeschtern kumme. Dehääm hab ich die Hiener geholt un de Gockel hab ich geschtern geholt. Also des is jetzt heit de erschte Dag do, also de erschte richtige Dag do. Un die Hiener sin halt en Dag frieher, wo ich mer se geholt hab. Die Seidehiener. Un de Gockel hab ich halt en Dag später geholt. Hopp. Wart mol ganz kurz. Auf geht's, hopp. Kräh nochmol, Tristan, jetzt will er nimmi. Achtung. Ach, jetzt will er net krähe grad. Egal. Hopp, des war's mit em Video. Vielleicht, wart mol, wenn ich. Vielleicht kräht er nochmol. Ajo. Hopp, in diesem Sinne, des war's mit em Video. Ich hoff, es hot eich gfalle. Bis zum nächschte Mol. Servus.